3 gymuned yng Ngwynedd wedi bod yn lwyddiannus yn y prosiect yma, lle a da ni'n Nefyn yn un. Fatha bob un stryd fawr yn y trefi yng Ngwynedd, dyddi yma mae'n ddipyn o her. Mae Nefyn yn enghraifft wych siopa di cae, siopa gwag. Dyna pan da ni criw y tafarn y heliwr, wrth ni at y gilydd llynedd, a da ni wedi gallu prynu'r dafarn 500 wedi buddsoddi yn y fenter. Felly oedden ni'n gweld cyfle da ni fel criw i at y gilydd eto i wneud digwyddiad ar stryd fawr yn Nefyn. Fel ydych chi'n gweld heddiw yma, 15 stondin ar y stryd, yna ganu byw yma. Da ni wedi gallu ailagor y dafarn, bar yn y blaen y fama. Digwyddiadau i'r plant ifanc ac i'r plant hŷn. Da ni wedi bod yn ffodus unwaith eto i cydweithio efo arloesydd Gwynedd Wledig. Maen nhw wedi helpu ni yn y dechrau, a eto drwyddyn nhw, da ni wedi cael y nawdd yma i wneud y digwyddiad yma ar y stryd yn Nefyn. Da ni falch fod yma heddiw yn cefnogi prosiect Strydoedd Unigryw ni a Parti ar y Pafin yn Nefyn. Mae'n brosiect sy'n mewn 3 tre yn criced, Stryd Plas a Nefyn. Mae pob un yn cynnig rhywbeth bach yn wahanol. Mae Nefyn wedi mynd am y Parti ar y Pafin a mae'n ddwrnod gwych gres gweld gymaint o stondina, cynnyrch lleol, creffta, defnydd o siopa gwag, bandia, a digon o hwyl i gael a dangos beth sgyn Nefyn i gynnig. Ie, sydd wedi trio rhoi rhywbeth i adfywio'r stryd fawr. Dwi'n meddwl mae yna dipyn o bwysau wedi bod ar y stryd fawr ers blynyddoedd. Ond mae yna deimlad fod pobl eisiau dal i cefnogi stryd fawr, rhoi beth yn ôl. So mae'n gallu rhoi drwy brofiad fel yma, fod pobl yn mynd yna a cael profiad unigryw yn rhan fawr o werthu'r stryd fawr. Nôl y mis Tachwedd oedden ni wedi rhoi y cais i fewn, ond erbyn heddiw mae wedi digwydd, ond yna ddipyn o waith wedi bod. Da ni wedi cael y stryd fawr, mae traffig i gyd yn mynd drwy Nefyn i fynd i Bisti, Llithfaen, Morfa Nefyn, bob man. Da ni wedi gwneud chydig bach o ffys. Dwi'n meddwl rhan o'r prosiect Strydoedd Unigryw mae'n bwysig cael cefnogaeth da gan y gymuned lle. Wedyn da ni'n lwcus iawn yn Nefyn, mae yna grŵp gweithgar iawn a heb ddyn nhw sa'r math beth wedi digwydd. So gada falch iawn felly cefnogi nhw a gobeithio fod hyn yn ysbrydoli nhw i fynd o'n nerth i nerth a gwewyr allan fod yn digwydd eto flwyddyn nesaf.